Zomi a kawm a ciat u le nau i dam kim tek hiam ci-in ah i media panin ah hong muak leuleu i ngei le in ah bawl zo leng nisim bawl ding ka ut hi, hi in ah ahi zongin ah i buai teng tawh kibawl zo lo in ah tuni live khat bawl kik leng cih lunggulh hang in ah a kuamah tekin nong etsak nading un ah a beisa hong etsak le YouTube te ah zong hong paisak mi khempeuh hong etsak, Facebook hi ta leh YouTube hi ta leh hong etsak, hong view sak khempeuh tungah nakpi takin lungdam masa ing cih tua hong gen nuam ing. In tuni i kikup khop ding a i ngaihsut ahih leh kua hanga, kuate nainganzi, kuate politic hanga Zomi, Zosuante, Zotate kido a kikapkap i hiam cih thulu hi ding hi. Kuate hanga, kuate nai politic nainganzi hanga Zomi, Zosuan, Zotate ei a ki-it lo ci hi lo in ah a ki-it pipi unau sanggam khat, an ne khawm, tui dawn khat, khawm khat, khua khat a om khawm, teng khawmte bang hanga a kingai lo hi lo in ah bang hanga ei mi hanga, kuate hanga, kuate hong suktuahna, kuate hanga kikapkap a kidodo hiam cih pen tuni gen nuam hi hang. Tua thu tuni kikup khop ding in ah lunglutna tawh hong telkhia ing. In a kuamah tekin hong ngaihsak un cih tua hong thum nuam ing. Tua ciangin ah kong gen nop lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh YouTube panin ah sum ngah nading hong nai mahmah pian ta hi man ah, i sum ka ngah tak ciangin ah, sum ngah tak ciangin ah ken tan dingin ka ngaihsun kei a, Zogam sungah a hamsa penpente huh nading maw, tua hi kei leh i Zogam tangvalte a ding maw cih tua tu laitakin khensat zo nai keng in ah, Zogam sungah hamsa mahmah hi, nek le dawn ding a nei zo vet lo cimawh meigong tagahte, beidongte pen an nek nih nek khat, an tang ip khat ip nih i lei zawh khak leh cih teng tawh ka hanciam toh hi in ah, i YouTube pen sum ngah nading hong nai mahmah ta in ah, tampi ka huh zawh, i huh zawh nadingin ah YouTube te ah subscriber le no i hong deihsak pangpang, like, comment, share te na bawlsak un la, tua ciangin ah tampi tak i khak zawh nadingin ah kei tungah om lo in ah no mipi Zomi ka u ka naute tungah om in ah, Zomi khempeuh tungah om in ah subscriber tam hong bawlsak nai lote na zong deihtak hong bawlsak un la, follow khawng a tuamtuam hong bawlsak un la, tua khit takteh bang hong thum nuam lai ka hiam cih leh Super Thanks khawng zong hong khak len cin uh tampi tak kikhak zo ding ahih man ah tua sum pen dia ka gensa mah bangin i Zogam sungah cimawh phadiakte pia ding maw, tua hi kei leh i tangvalte ding pia zaw ding cih tua ka lungkak lua ahih man comment pan hong gen un la, i tam i khak zawh nadingin ah no tungah, mipite tungah om in ah tua pen tam i khak theihtheih zawh nadingin ah no tungah om ahih mah bangin no lam pan a subscriber khawng, like khawng, comment khawng a hoih nono hong pian lua tak, tua khit takteh sum a suak thei namte maw, nong piak ziahziah theih nading un ah hong thum ing. Tam i ngah leh tam kikhak ding hi cih tua a thu masa in ah hong gen nuam masa ing ei leh maw. In ah tua ka cih dan in ah subscriber le a et zong nai tam en ding, tuate sum suak thei khempeuh tawh nong piak uh leh tam kingah ding a, tuate pen i Zogam sungah nih le khat ahi a cimawh diakten zong na ngah thei, tua hi kei leh koi lai a pia ding cih mipite i comment pan ah piak sawm ing. In ah mipi in ah tua lai a pia in tua pia ni cih no i thukimna penpen na pia ding hang a, tua khit ciangin ah tam i ngah theih nading in ah mipite tungah om hi cih tua hong thum masa le hong gen masa ing ei, lungdam hang in ah tu in ah i thulu ah i kikup ding thu ah lut to pah ni in ah kuate hang a, kua nainganzi, kua i khemsa hang a Zomi, Zosuan, Zotate kikapkap i hiam cih tawh kisai in ah thu i et toh tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, a diakdiak in ah tu lian laitakin i Zomi sungah thautawi a bulpi zaw deuh in ah ZRA tawh, Sihzang tawh, PDF Tonzang tawh, Zoland tawh li bang a lian li cim ni ei. Tuate Kawlzang lam i Zomite sungah PDF cih bang maw, nam nga bang kiom ahih mah bangin ah tuate khempeuh in ah hoih taka ngaihsut huai ka sak mahmah thu hi in ah, tua pen bang hiam cih leh, en pen kua hanga ei a ki-it lo kingai lo hi lo a, kampau kibang hanga, i nek i dawn kibang a, i puansilh, i Zo ngeina, i ngeina puante kibang gige, khua khat a zong teng khawm hanga, khua khat a i ten khop, i teng khawm sese kei, i pau kibang a, i ham kibang a, i gamtat, i luhek kibang a, i inn i lote, i zatdan, i bawldan kibang napi in, i paute kibang napi in, i pau ahih leh i awsuah, i mun i mual tuam tek hi mah, a tuam tek hi. Ahi hang kamphen kul vet lo Zomi a kici, dena kong gen mah bangin ah kipawlna a lian zaw deuh, ZRA, Zoland, Sihzang, PDF Tonzang, CDF, tua nam pawl nga bang om hanga, tua phoih nga pawl ngate bang hangin ei teng kikap a, bang hangin ei teng kido a, bang hanga kithat i hiam cih i et takteh, ei ngaihsut tawm hi lo in ah ei teng kikap ding, kido dinga hong deihsak ahi Khalkhate i CNA, CNF te i geelna pen a kilel mahmah hi cih pen kimu hi. Hih CNA, CNF i cihte in ah pen bang om hiam cih leh, a lungsim uah pen hih Zomite pen kipumkhat kha leh ei Khalkhate in bangmah Chin Pyine, Khamtung gam Chin Pyine sungah en bangmah sem zo lo ding, bangmah hih Zomite sungah bangmah kihih zo lo ding ahih manin hihte khenkhap kul in ah amau le amau kikapkapsak kul hi cih pen amau lungsim hi in ah, amau politic hi in ah, amau nainganzi hi in ah, tua amau i khemna ngian sungah ei Zomi kampau Zosuan Zotate tung kha citciat i manin ah tua panin manlang theithei i gengensa mah bangin CNA, CNF te khut sung panin ah tuate i makaihna, tuate i amau i ut bangah hong bawlna panin ah koici leng kihemkhia baih dinga ka mipite tawh, ka Zo mipite tawh koici leng pangkhawm thei ding cih i ngaihsut kul ta hi, i ngaihsut hun mahmah ta hi maw? Ina a diakdiakin nunga Mualkoi kikapna zong Zo i sanggam Zote lam panin ah supporter makai lam panin ah bang gen hiam cih leh a gen uh kibang bialbual lo in ah pawlkhatte gen ah CNA te om peuhmah lo hi ci-in ah gen in, pawlkhatte gen ah CNA te om kei leh Tonzang CDF pen a kiman hiau ahih manin ah hih CNA te pen ei Tonzang Zo kipawlna ci-in CDF in ah panpih in gen seng ngei lo ding hi hang. Tua banah tu lian laitaka CNA, CNF ten mahameih i neihpihte hong nusia kha leh i Tonzang myone, i Tonzang khuapi sung len zo nawn lo ding i hih manin ah hih CNA te hoih taka i phungvuh i panpih kul hi cih tua gen hi. Pawlkhat i genna pen CNA te Mualkoi kikapna zong pa lo hi a ci uh pen pa lua hi cih pen kinaktel mahmah hi. Amau kammalte lak pan zong kitel in a video khahna uh panin zong CNA te om hi cih pen kinaktel mahmah hi. Hih pen zuau thu hi lo in ah amau lam pan ah zuau thu a gen zel uh pen Zomi Zosuan ta tektek pen kilawm het lo hi cih pen gen nuam ing. In bangbang hi leh tua pen kikapna sa thubeisa mah bangin mailam hun a ding bangci ngaihsut ding uh hiam cih leh a diakin Sihzangte le Tonzang CDF ten na ngaihsut mahmah ding uh bang thu bang om hiam cih leh ka Zomipih ka melma dinga ka Zomipihte hong bawl kua hiam cih na ngaihsut mahmah ding uh hi. Hihte in hong bawlna sung panin kei pen ko kipawlna kei makaihna a diak ding Zo Mumung le Sihzang makaipa in ah hoihtak na ngaihsun la, tua le supporter makai lamte zong supporter mipite zong hoihtak na ngaihsun la. Hih CNA, CNF te Khalkhate in ah ka mipih ka sapih ka pau bang kibatpihte tawh bang hanga hong sutuah hiam? Kei hihte i thang panin ah thangsiatna sung pan suaktat hun mahmah hi cih pen ngaihsut a manlang taka na gelna uh kilaih in i Zomipihte tawh kido nawn lo a, kikap nawn lo a na om nading uh pen hong deihsak ing. Maw, hong deihsak ing. Tua ahih mahmah manlang theithei na kikhel un. Hih CNA, CNF te hang hi lel hi cih pen ei Zosuan Zota tektek i tenna i mual i mun i gam kibang a, i an nek i tuidawn kibang a, unau sanggam khat hi hang a, beh le phung khat hi hang a, Zosuan Zota hi hang a, bang hang a hih teng sungah ei awk a, bang hang ei teng kikapkap hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Hong ngaihsun mengmeng len cin uh deih ing. A ZRA te ahih leh na khelhsakna uh tampi zong om in teh, tua ahih mah bangin a ZRA te lam pan zong Zomite thautawite tawh koi ci leng kipawl thei ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. In mailamah tu lian laitakin ngaihsun lo na kikap in, kido in, kikapkap mah taleng hun khat teh bang hong piang ding hiam cih leh kuamah tekin i ngaihsut ding in ah, hun khat teh a lo thei lo na ei teng mah kilepna maw bang maw khat i bawl hun hong tung veve ding a, tua ni tak ciangin ah tampi tak kisum khin ta ding hi. I mun i gam i inn i lote tampi tak kisia khin ding a, mi mahmah zong tampi si khin ding, bei ding i manin ah tua hun hong tun ma na i ngaihsut hun mahmah hi. A hun ciang la kibawl phat lo um phamawh ding, i kibawl phat cianga tampi kisum khin ding hi cih pen kimu hi. Tu-in ah zong ngaihsun taktak leng bangzah hiam khat a lang le langah Tonzang CDF pan ahi zong na, ZRA lam pan ahi zong na, honpi khat in hong sup lawh, hong bei lawh, a luang hong piak tampi tak om khin hi cih pen kimu hi. I kido, i kikapna, na kido, na kikapnate uh pen tampi takin hong nusia khin in, tampi takin hong sup lawh khin hi. I inn i lote zong tampi tak kisia khin hi cih pen a kuamah tekin mu ding hi hang. Tuate pen i khawl kei a, ei le ei bangbang hi leh kikapkap veve ni phamawh kei i cih leh, tuate pen tua tu lian laitaka ei a si a mang le inn i lote a bei i cihte pen neucik beng hi ding na, mailamah nakpi takin ei teng man thuak to ding hang a, tua a si a bo i cihte pen kuate hi ding? Midang hi lo, ei teng mah i man na, mailamah i kibawl phat kei le hih sangin a suk zaw le i kikap, i kido mah den hong kul ding ahih manin tua sungah tampi tak kisi ding a, tampi tak i mun i mual i inn i lote kisi zihziah ding ahih manin tua veve, tua khit takteh sabuai tung maw koi lai maw khatah sabuai tungah i kiho theih hun hong om veve kha ding ahih manin tua takteh kisik tak hang e i cih hang kibawl thei nawn lo ahih manin ah tua pen ngaihsut huai mahmah sa ing. Zomite pen mi i khemsan a ngamta ding minamte hi lo hi hang. Bang hanga CNA, CNF te khemsa tutan vei om a, tutan vei ei teng kido a kikapkap hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Kikhel hun mahmah, mi khemsan ngamtat hun nawn peuhmah lo hi cih pen tu hun paizia in zong thei leng hoih sa mahmah ing. In a diakdiak in ah i Zogam khanglam, i Chin Pyine khanglam, Mara lam, Zophei Zotung lamte amau pen pil mahmah in ah, Mindat lamte na pil pah in ah, ei Zomite na bang lo in ah, hih CNA, CNF te khut sung panin ah amaute i suktuahna panin amaute in thu mu kik vat in ah hih khemsate sungah om kei ni, hihte khemsan om lo ding ei le ei hong kikapkapsak, ei le ei hong kitawngtawngsakte hih Khalkha CNF te hi ci-in amau mu vat in, mu pah in ah amau le amau kilem in kikap nawn lo in amau a ding in ah nuam mahmah pah hi ci kitel hi. Tun ei in, ei Zomi a diak ei Zomite na khat peuhpeuh kipil hak in, kithei hak mahmah in, tun zong theih hun mahmah in, tampi tak in tuak khin, sup lawh khin, bai lawh khin hang a, bang hang a hihte ngiam sungah ei om om lai, hihte kipawlna sungah ei om om lai ding i hiam? Ngaihsut huai sa mahmah ing. Tun zong tampi tak sup lawh khin hang a, mailamah i kikhel kei a, hih banga i kipawlpawl lai a, CNA, CNF te, Khalkhate te kipawlpawl lai le i Zogam sung bang hun bang hun in ah kilemna om ngei lo ding cih theih ding hi, kuakua in. Bang hang hiam cih leh i Zogam pen Khalkhate satsa, Khalkhate i mun le mual hi peuhmah lo hi. I gamah minam dangte thunei ding kuaman kideih ngei lo ding hi. Tu tadih dinmun in ah Tonzang CDF te le Siyang te bangin tuate i gam sungah samin omsak kei le ziau len cin uh pen Zogam a nuam ding hi ziau hi, kidona a bei ding hi lel hi. A diakdiakin tuate i Zogam sungah hong omin tua CNA, CNF Khalkhate i Zogamah thu hong nei in, i Zogam sungah makai le lubawkin hong om takteh Zomite a ding hong lem thei lo, Zomite thuneihna hong om lo ahih mah bangin tuate pen i gam panah i hawlkhiat mah hong kul hi. Tuate i hawlkhiat khit ma, Zomite i hawlkhiat khit ma peuhmah ah Zomite sungah Khalkhate CNF te tawh a kipawl peuhpeuh pen Zomite nasep sep kul a kul mah hi. Tua ahih mah bangin tuate tawh kipawlkhawm nawn lo in ah manlangin kikhelin Zomi le Zomite hoihtakin omkhop a, lungmuang tak omkhop ding uh le Khalkhate khemsa naingan yi politic panin ah paikhia a Zomite tawh kipumkhat i sawm kul hi. Tua i sawm masangsiah, tua i gelna om masangsiah pen Zomite gam, Zomite i mun le mualte pen Zomite mah in thu vaihawm nuam, Zomite mah in mun le mual tang nuam ahih manin hong sut nuam, thu hong nei nuam, Zomite tenna sungah thu hong nei nuam a lian pen a ut CNA, CNF te pen tawh kilemna om ngeingei lo ding ahih man mah bangin tuate tawh a kipawl peuhpeuh tawh Zomite kilem hun om ngei lo ding hi cih pen i theih kul hi. Ahi zongin tu tadih in no tuate tawh kipawl in nuamsatna om hun zong hun khat teh tuate in hong nutsiat hun hong om lo, hong om loh phamawh ding a, tua ni tak teh na bilhum puak ding in ah hamsa na sak hun hun tun teh bang na lungsim om ding cih pen ngaihsun khol un. Amau pen hong ompih den zo ngeingei lo ding hi. Amau zong a sep ding uh a gam vom. Tua ahih mah bangin Zogam sungah hun khat teh amau hong om theih nawn loh hun, a om nuam hun zong hong om theih nawn loh hun om lel ding hi. Tua ni tak teh tua a kikhel nuam lo, a kipawlpihpih i om leh tua tak teh no a ding in ah maizumna ahi zong Zomite lakah mun le mual na tan zawh lohna hun huh hong tung zaw ding ahih mah bangin kikhel unla, tua sangin ah i Zogam sungah ei Zomi teng mah in thu nei in Zomite mah tawh thu kikum khawm ni cih nong gel ding uh hi. Tua nong gel kei vua vai, tua dan nong taitai vua leh hong kisiansuah hun, a man hun hong om veve kha ding hi cih pen hong gen nuam ing. Maw, hong gen nuam ing. Tua pen na mangngilh kei un. In ah Zomite le Zogam le Zomite le Khalkha, Falam Khalkha, Khalkhate tawh i pu i pa hun lai pekin mun le mual i khensa dimdem hi. I gengensa mah bangin Khalkha lamte amau mun le mual om, Zomi, Zotate mun le mual om. Tua ahih mah bang i mun i mual tekah ei le ei tek a ding nuam i hih mah bangin Khalkhate in amau lam hi ding. Zomite in zong Zomite tenna sung mah thu nei ding. Ut i hih man kuamah kisai lo ding, kuamah gal kibawl lo ding i ut i hih mah bangin ah Khalkha lamte zong Zomite tenna Zogam ah na pai loh ding uh. Ahi hang a pai loh nading uh a kipawlpih Zomite sung Zomi thautawite om i hih mah ong pai lo phamawh hi. Tua mah bang hih ong pai nawn loh ding i ut leh thautawi a kipawlpih Zomite pen CNA te khut sung panin ah lengkhia in, paikhia in na om ding uh hi. CNA te tawh kipawl nawn lo in ah om khawm nawn kei peuh leng cin CNA te pen Zogam sungah lut to nawn lo ding a kilemna om pah ding hi cih pen kitel mahmah hi. Na kipawlpawl lai teng uh pen no pen gal nei den hi ding, a kipawl teng Zomite gal a nei hi den ding. Zomite gal pen CNA te tawh kipawl khempeuh in ah na theih ding un ah CNA te tawh a kipawl lai teng Zomite gal hi den ding hi uh teh cih pen kiphawk un. Tua mah bangin manlang in tuate na kipawlna pan ah kihemkhia un la, paikhia un la, Zomite tawh kipawl ta un cih pen hong gen nuam ing. Tua na kipawl kei vua leh kipawl sangsiah Zogam sungah kilemna om ngei lo ding a, kidona om ding a, a tawptawpna ah CNA, CNF Khalkhate i gam sungah hong lut theih nawn loh hun hong om veve ding, hong om takteh kuan na sa ding cih ngaihsun pah un maw. Tua thu hi. In ah Zomi, Zosuan, Zotate ei le ei a kido nuam hi lo hang a Khalkha CNA, CNF te i suktuahna hang a a kido lel i hih mah bangin ah hih CNA, CNF te i lungsim nainganzi minam hong khenkhap nopna lungsimte panin ah kihemkhia in tolkhia mengmeng in, paikhia mengmeng ni cih pen hong gen nuam mahmah ing maw. Tua hi thu, i thubulpi. Kua hang a kido a, Zosuan Zotate kua hang a kido a kikap hiam cih thulu i et tak ciangin ah ei a kido nuam hi peuhmah lo, a kithat nuam, a kikap nuamte hi lo hang a, ahi zongin a lo thei lo a hong kikapsak CNA, CNF te hi lel hi. Hihte lungsim a bulpi en leng bang hi leuleu hiam cih leh hih Zomite, Zogam sung ka sukzan kei, ka phelkhap kei leh hih Zomite hong kipumkhat leh zingkhawngte hih Chin Pyine Khamtung gam khempeuh nangawn pen Zomite in hong len kha ding hi, Zomite khut sungah kiom kha ding hi cih lungsim amau thumuk khinhuai mah bangin ei tek hong khenkham a, hong tawsawn hi lel in ah, tuate lak panin ah man nge leng Sihzang le Tonzang CDF te hi lel na hih mah bangun hihte sung panin manlang no kipawlna nihte nge hong khawl ziau le cu Zogam sungah hih bang kidona kikapna mi nenniamnate om ngei lo ding hi. Nong khawl kei vua leh i gensa mah bang Zogam sungah kilemna om ngei lo ding a, a tawptawpna ah gentehna bangin ZRA lam Zomi lam tengin hong lel kha leh Khalkhate lungsim bang hiam cih Zomite Tonzang CDF le Sihzang ten hoihtak na ngai un. Hong tangtung ngeingei ding hi, hih ka kam ngen pen. Na khawl kei vua CNA, CNF te tawh kawm a na khawl kei vua, na sep suaksuak vua leh bang thu hong piang thei ding hiam cih leh Khalkhate in amau pau amau lai hong sinsak ding a, amau pau lo buang, amau lai lo buang kizang lo ding hi. Tua ni takteh kua sum ding? No mah sum ding. Khalkhate khut sung pan na tolkhiat, na kitolkhiat, na kihepkhiat thei lo, na paikhiat thei lo hun hong tung ding. Tua ni tak ciang kuan na sa ding? No man na sa ding. Khalkha lai sin ding, Khalkha pau sin ding, Khalkha pau lo buang kuamah pausak lo ding, Khalkha lai lo buang kisin lo ding. Tua ni takteh Zomi Zogamte, Zomite tenna Zogam sungah Khalkha lai kisin ding deih maw, Khalkha pau pau ding deih? Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Na Zopau, na Zokam, na Zolai hong bei ding hi. Nong up kei leh hong tangtung to ngeingei ding ahih mah bangin hih thu pen hoihtak ngaihsun un. CNA, CNF te tawh a kipawl thautawi ten hih thu hoihtak na ngaihsun un. Hih thu pen hoihtak ngaihsut huai mahmah hi. CNA te tawh, CNA, CNF te tawh na kipawlpawl lai-a le CNA te khut sungah nang om den ding cina, tu tadih dinmun zong en leng no thuneih zawhna khat zong om lo na, CNA, CNF te cih dandan hi lel hi. CNA, CNF ten tua lai pai ding, tua kap ding, tua hih ding a cih nak le na hih lo uh phamawh, na kap lo uh phamawh hi, na sep lo uh phamawh hi. Tua mah bangin amau thu hong nei ding a, no tungah thu nei den ding ahih mah bangin ah CNA, CNF ten Khalkha lai, Khalkha pau in sinsak ding a, na zat lo uh phamawh ding hi. Tua ni takteh na minam a bei hi lel ding hi. Zote le Sihzangte diakdiak pen hoihtak na ngaihsun un. Hun khat teh hih CNA, CNF te tawh na kopkop laiteng, na panpan laiteng CNA te khutnuai hi den ding cina, CNA te tungah nang om ngei lo ding a, CNA te na makai ping hi den ding a, CNA, CNF ten thu hong nei den ding a, na omna khempeuh ah thu hong nei den ding a, Khalkha lai, Khalkha pau na zat hun hong tung ding hi cih pen hoihtakin tel in ah nungta in cih pen hong gen ing. Tuni na kikhelna ni hisak in, tuni na ngaihsutna kikhel ni hisak in. Khalkhate tawh ka kipelh ni hi, Khalkhate khutnuai pana ka suahtak ni hi, ci-in ngaihsun in. A hun om lai hi, a hun om lai in kikhel inla, na ngaihsutna CNA, CNF te, Khalkhate tawh na kipawlna panin suahtak ni hisak ta in ci-in Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Ina, tua teng gen sung ina ka lungsim sungah kei pen la phuak ngei ci hi lo ina, la phuak phuak tena bang gen hiam cih leh, la hong suak tak ciang ina minute 1 minute 2 sungin dawng cing lel hi a cih mah bang ina, tu ina ka lungsim sungah tua thu hong om lian, tua teng kong gen lian ciang ina, i pu i pa ten la in thu hi, thu in la hi a cih mah bang ina, hih la khat hong suak ina tua la pen ngaikhawm ni ina, hih la a khiatna pen khangno ten tel kei long gen kik ni ina, ahi hang ina la in thu hi, thu in la hi a cih mah bang, hih la ina thu ahi mah bang tampi tak na ngaihsun la, hih la tungtawn ina kikhelna la hong hisak hen la, CNA, CNF te tawh a kopkhawm tengin maw, kikhelna ni hong hisak ta hen cih tua hi hen la, la khat hong suak vat la khat pen hong gen ding hi. Hong sa to ning. Zosuan Zomite sunga Zo a kici a tuam diak om e, tuate lailung bang a hiam maw, Chinland Council mah cici lai e. A dawn ah, Chinland Council mah cici lai, Tonzang Zoten Chinte bawm mah puakpihpih lai, puapua lai uh e. Zosuan Zomite sunga Zo a kici a tuam diak om e, tuate lailung bang a hiam maw, Chinland Council mah cici lai, mah cici lai e. Chinland Council mah cici lai uh, Tonzang Zoten Chinte bawm mah puapua lai uh, puapua lai uh e. I la ina bang hiam cih leh, Zosuan Zomi kicite sung pan a diakdiakin Zote bang ko Zo hi phadiak ung ci-a a gengen hi, hi cin uh a, bang hangin Chinland Khalkha CNA, CNF te i makaihna nuai-ah om om lai-a makaih tuate kiangah Tuate i makaihsan om om lai nei vuam cih hi. Zomi khempeuh hong huam hi. Zosuan Zomite sungah Zo a kici i cih takteh Zomi hi vevete sung lak pan Zo a kici phadeuh kei, ko Zomi hi ung a ci phadeuh, ko Zo hi ung a ci phadeuh om hanga, tuaten bang hangin Chin Land Council mah cici lai ding hiam? Lungngai ni. A dawnah a diakin Zo sung lak pan zong om lainah Chin Land Council mah cici lai uh. Tonzang Zoten maw, Tonzang Zoten Chinte bawm mah puapua lai uh e maw. A dawnah Chin Land Council mah cici lai hih Tonzang CDF te aw, bang hanga hih CNF, CMF te makaihsa utut lai-ah a bawm puak mah huh puapua lai nei vuam? Tua pan kikhel un, tua mi bawm puak mah puakpihpih mah nuam zaw hiam cih lai hi. Thu in lai hi, lai in thu hi a cih mah banginah khangnoten hong etsak khangno pawlkhat tel lo ding, a deihna tel lo ding na mah, a deihna hong gen phapha hi. Tonzang Zoten Chinte bawm mah puapua lai uh e maw. A bulah Zosuan Zomite sung pan sungah Zo a kici a tuam diak om e. Tuate lailung bang a hiam aw, Chin Land Council mah cici lai uh e. A dawnah Chin Land Council mah cici lai uh. Tonzang Zoten Chinte bawm mah puapua lai uh e maw. Hih pana i kihepkhiat mengmeng, i kitolkhiat mengmeng ding ngaihsun ni. Zomi Zosuan te aw, Tonzang Zote aw, Sihzangte aw, Chinte bawm mah puapua lai nuam nei vuam? Chin i cih Kawlten bawm a cihna hi lela, bawm, Chinte bawm mah puakpihpih lai mah ut maw no cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Maw, i la khat vei sa lai ni. Zosuan Zomite sungah Zo a kici a tuam diak om ven. Tuate lailung bang a hiam maw, Chin Land Council mah cici lai e. Chin Land Council mah cici lai uh, Tonzang Zoten Chinte bawm mah puapua lai uh e. Chinte bawm mah puapua nawn loin Zomiten Zomi hihna mah i identity mah kipsakin tua lungkim lel ni. Mi bawm puak Chin, Chinte bawm puapua kei ni, ei Chin hi kei ni, ei Chin hi kei hang Khalkha fla, Khalkhate hi kei hang, CNA, CNF te hi kei hang, Zomite hi hang, mi bawm puak peuh puakpihpih kei ni cih pen tuni i kigen ni hi. Zomi, Zosuan, Zotate, ei unau sanggamte, Khalkha, CNA, CNF te i politic, nainganzi khemsa peuh gamta nawn lo na, i Zogam, i Zosuan, i Zomite mah tawh khut kilenna semkhawmin i Zogam sung nuamsak ni, lungmuangsak ni cih tua tuni i kigen ni hi na, kuamah peuh in ah tua ka kamgenna sung pan ah ong ci kha om le zong na man lohna man na, na kikhel pah ding uh, na heh loh ding uh, na man, na hihna ong kici ahi mah bang heh lo na kikhel a, na kilaih mengmeng ding uh, na lungsim uh na beisak mengmeng ding uh. Zomite langpan lo an na ki, Zomite tawh kipumkhat a, mi khemsa peuh, mi suktuahsa peuh in Zomite kikapkap nawn kei ni cih tua tuni a kigen hi hang na, tuni na Chin, Chinland, Chinte ahi Khalkha, CNA, CNF te tawh na kipawlna panin na pianthak hun, na kikhenkhia hun, na kikhenkhiat ni Topan hong hisak ta hen ci-in ah Tonzang Zote, Zo makaipipa Zo Mumung le Sihzangte makaite tungah hih thu hong vaikhak hing. Mailam ah zong note in ah Zomi, Zogam a nuamsak ding note hi uh teh cih tua teng tu-in ah hong gen to hing. Na kikhel ni huh nai hun Topa'n hong hisak ta hen cih tua teng tuni kigen to in ah, mailam ah zong i hih zawh leh hih to zelzel dingin lunggulh i mah bangin ah hong etsak khempeuh lungdam ing. In ah den a ka cih mah bangin ah sum pen ngah dekdek, YouTube pan ngah kuan ta i man ah Facebook pan bel nidang ngah ngei khinkhin ka hi ing in ah tua pen, bangmah tua lian laitak ngaihsutna om lo mah bangin ah tu-in ah i YouTube pan ah i ngah ding sumte pen Zomi Zogam sungah a cimawh phadiak maw, tua hi kei leh Zomi a ding nasemte a ding maw cih comment panin ah koi lai a pia ding hiam cih pen mipi in hong gen un la, tua khit teh tam i piak zawh theih nadingin ah mipi tung om in ah subscriber te a kisam khempeuh mipi in hong bawlsak un cih tua teng huhna hong gen to ing ah, hih pen hih sum pen i ngah tak ciang ken tang lo in ah a kisapna mun ah zat sawn ni cih tua kigen to ing ei. Lungdam ei leh thang pia khempeuh.